Bienvenidos al canal Vitrina Virtual. En medio del ajetreo de nuestra vida diaria, las lavadoras asumen el papel de heroínas invisibles, desempeñando una tarea tan esencial como subestimada: mantener nuestra ropa limpia y fresca. Estos leales ayudantes domésticos no solo ahorran nuestro valioso tiempo, sino que también nos otorgan el lujo de tener ropa impecable con solo tocar un botón. Sin embargo, su relevancia trasciende la practicidad, nos liberan para disfrutar de momentos significativos y preciosos con nuestros seres queridos. En el vídeo de hoy presentaremos 4 de las mejores lavadoras, basadas en investigaciones en línea y reseñas de clientes, brindando un análisis completo de cada producto para ayudarte a tomar la decisión correcta. Y para hacerlo aún más fácil, hemos proporcionado enlaces a un sitio web 100% seguro con los mejores precios y descuentos para todos los productos en los comentarios fijados. Cuarto lugar, presentamos la lavadora Candy Smart CSTG 28T/1/11, una elección inteligente para tus necesidades de lavandería. Con una capacidad de 8 kilogramos y 1200 revoluciones por minuto, esta lavadora de carga superior garantiza que tu ropa quede limpia y fresca en poco tiempo. Con 17 programas de lavado a tu disposición, puedes personalizar cada ciclo según tus necesidades, incluyendo programas rápidos de 14, 30, 44 y 59 minutos para una máxima eficiencia. La conectividad NFC agrega un toque de modernidad, permitiéndote conectar la lavadora Candy a tu smartphone y enriquecerla con nuevos programas gracias a las funciones Smart Touch y Smart Cycles. Además, el innovador sistema de apertura de la puerta con materiales antideslizantes hace que la interacción con la máquina sea más suave que nunca. También puedes programar el inicio del lavado hasta con 24 horas de anticipación, asegurando que tu ropa esté lista cuando la necesites. Sin embargo, es importante notar que esta lavadora tiene una calificación de eficiencia energética F, lo que significa que podría no ser la opción más económica a largo plazo. Pero no te preocupes, Candy cuida de tu bolsillo con el sensor de detección de peso que ajusta automáticamente el programa al tamaño de la carga, reduciendo el desperdicio de electricidad en un 40%. Con dimensiones de 41 x 60 x 86 centímetros, esta lavadora encaja perfectamente en cualquier espacio. Si deseas prolongar la vida útil de tu máquina, la función de check-up inteligente está a tu disposición, brindando información sobre el estado del aparato y ofreciendo soluciones para posibles problemas. Y con la tecnología Smart Touch, puedes obtener consejos útiles y orientación directamente desde tu smartphone. Con una calificación de 4,3 estrellas de 237 reseñas de clientes, su precio promedio es de 440 €. Puedes encontrarlo a un precio más bajo en el enlace de los comentarios fijados. Tercer lugar, la lavadora ZEROWATTTOZ 272D/1 S de carga superior. Con una capacidad de 7 kilogramos y una velocidad máxima de 1200 RPM, esta máquina maneja tu ropa de manera rápida y efectiva, brindando resultados excepcionales. Una de las características notables de esta lavadora es su amplia gama de programas de lavado, que ofrecen 17 opciones para satisfacer todas tus necesidades, desde ropa delicada hasta cargas de algodón y más. La función de inicio retardado de hasta 24 horas te permite programar el lavado según tu conveniencia. Con dimensiones compactas de 600 milímetros de profundidad, esta lavadora se adapta fácilmente a tu espacio. Su interfaz de usuario con botones hace que la operación sea intuitiva, mientras que la presencia de una puerta de apertura alta y una cuba de acero inoxidable añade durabilidad y facilidad de uso. Con una calificación de 4,8 estrellas de 7 reseñas de clientes, su precio promedio es de 495 €. En el enlace de los comentarios fijados, puedes encontrarlo a un precio más bajo. Antes de pasar a los siguientes modelos de nuestra lista, suscríbete al canal y dale like, ya que esto nos ayuda a traer nuevo contenido todas las semanas. Segundo lugar, lavadora de carga superior Over H3 TSM 48T AMCE11. Con una generosa capacidad de 8 kilogramos, esta máquina ofrece espacio de sobra para tu ropa. Su diseño de carga superior permite un acceso fácil,
haciendo que cargar y descargar tu ropa sea más conveniente que nunca. Con una velocidad máxima de 1400 RPM, esta lavadora asegura que tu ropa salga de la máquina prácticamente seca, ahorrando tiempo y energía de secado. Además, su interfaz de usuario intuitiva con botones hace que la operación sea sencilla y accesible para todos. Sin embargo, esto se equilibra con la excelente capacidad de lavado y centrifugado, con una clasificación de lavado clase A y centrifugación clase B. La máquina opera en silencio con niveles de ruido de 52 decibelios durante el lavado y 78 decibelios durante la centrifugación. Con una calificación de 4,0 estrellas de 61 reseñas de clientes, su precio promedio es de 674 €. En el enlace de los comentarios fijados, puedes encontrarlo a un precio más bajo. En primer lugar, presentamos la lavadora de carga superior AEGL 6TBG623, una excelente elección inteligente para tus necesidades de lavandería. Con una capacidad de 6 kilogramos, esta máquina es perfecta para familias pequeñas y espacios compactos. A pesar de su clasificación de eficiencia energética clase D, la AEGL 6TBG623 ofrece una serie de características que la convierten en una valiosa adición para tu hogar. Una de las características notables de esta lavadora es la tecnología ProSense, que optimiza el consumo de energía y agua según la carga, asegurando el tratamiento ideal para cada prenda. Sensores especiales regulan la duración del programa, evitando el lavado excesivo y mantener tus prendas en óptimas condiciones. La opción Soft Plus es una adición bienvenida, preparando tus prendas para el lavado al enjuagarlas con agua y distribuir uniformemente el suavizante por toda la carga. Además, la opción de ahorro de tiempo permite lavados eficientes en términos de consumo y velocidad. Además, la dosificación precisa del detergente con la tecnología Liquidosis garantiza resultados de lavado perfectos, liberando el detergente en el momento adecuado. Con un elegante diseño en blanco, esta lavadora se adapta perfectamente a tu hogar. Con una calificación de 4,4 estrellas de 57 reseñas de clientes, su precio promedio es de 759 €. En el enlace de los comentarios fijados, puedes encontrarlo a un precio más bajo. Estos fueron los 4 modelos de lavadoras presentados en el vídeo de hoy, los mejor valorados y con la mejor relación calidad-precio según las opiniones de los clientes. No olvides suscribirte al canal, darle like y compartir en los comentarios cuál de estos modelos te gustó más o cuál posees. Estaremos encantados de saberlo. Gracias por vernos y hasta el próximo vídeo.